Ce devait être un raz-de-marée. Mais au regard des premiers chiffres, les démocrates semblent s'épargner une sévère déconvenue à mesure que les républicains voient s'envoler leurs espoirs de vague rouge sur le Congrès. Alors, en attendant les résultats définitifs, les conservateurs s'enorgueillissent du triomphe de Ron DeSantis en Floride, un protégé de Donald Trump qui est aussi son plus sérieux adversaire dans la famille républicaine pour la course à la prochaine présidentielle en 2024. Nous avons accompli plus que ce que quiconque aurait cru possible il y a 4 ans. Mais il nous reste encore tant à faire. Et je ne fais que commencer à me battre. Dans la nuit, une autre victoire est venue conforter les républicains, celle de J.D. Vance, nouveau sénateur de l'Ohio, un État décisif pour le contrôle du Sénat. Des victoires qui ne sauraient occulter cet échec en Pennsylvanie, où le siège de sénateur était le plus disputé de ce scrutin. Un siège arraché aux républicains par le démocrate John Fetterman face à un candidat adoubé par Donald Trump. Je suis fier de notre campagne. Protéger le droit des femmes à choisir, augmenter notre salaire minimum, lutter pour le mode de vie syndical, les soins de santé en tant que droit humain fondamental. Tout comme la présidente de la Chambre des représentants Nancy Pelosi, réélue sans encombre en Californie, les démocrates conservent leur bastion, comme à New York, et en gagnent, comme ici, dans le Massachusetts, où Maura Healey est devenue aux États-Unis la première gouverneure ouvertement lesbienne élue. En Arizona, les ratés de plusieurs machines à voter défraient la chronique, surtout depuis que la protégée de Donald Trump, Kari Lake, s'est emparée du sujet. Un scrutin perturbé qui sera suivi de près dans cet État très disputé, capable pour les deux camps de faire basculer l'élection.